Ti smeta kamera? O jebate da dođeš tamo. Nešto ti proš 30 sekundi. Ovo znam da je tamo. Tamo je uvijek stavim. Se vidio prošli ti kroz šer preko njega. Crvena. Mgz iza kutija. A dobro, ajde šta. Ajmo još jedna runda. Ajmo kemper biti. Iza pala gz. Ja ti kažem, on će tebe bi sjet 2 metka ako se ove daljine na glavu. Ako te pogodi. Sad dobio glavu. I sad se healat na 100%, gledaj sad ovo. Nije sam ti rekao. Čekaj da moram približiti. Pompa mora. Se vidi 100%, vidi se. Jeste još. Aj reći ti ako ga vidim. Točni ako ga ne vidim. Malo na mjestu, a? To, diffuse, brzo, aj. Barem jedan bot. Košo, drago.